Sachung ajmung lama kerai bolong mukiteng thai keteng phalai aji jawo ration card aadhaar card job card bo kerai obahe basra klaijak nukhungo thangi chubakya tipra motha kwai hangkor champa hawar PHB khobja sikari kami panchayat ni aidangkur kami o tongnai Rajashri Debormano tipra mothani bakhakti komboltai dulai chubajaka Rajashri Deborma hapone bakhakti mungsa chubachu maya sachung basra tongjawo Haini bai jotono kocha Rajashri Debormano ration card job card aadhaar card snam thanibo chubajadi asok simia BJP IPF ti haste hapang no kocha habango tomaba kisa nok kre nok rukhe aadhaar card job card ration card kre snam rukhe beleno chanai hanai kocha tipra mothani adong ka ham jotono no tipra haste ne joto borogno te eban Christmas and Merry Christmas Jumtine tipra mothani ngoi chini basuina bini condition na bunga bo bagi chole tong bo sajung tong jabo no khame huya ge masing jora rikutung ro bokrija gai chungni jibo chukya chungen bisinti phano chung jona kisam bisa kara loi tini tipra mothani ngoi chung bono kombol bai bono dulai haikya gai chung khanamani bini aadhaar card bokrui ration card bokrui bo tongjabo sajung Hingga abon bisingo bo bini income source ko kurei bo muiku bo khoi bazarat langoi kisam kisam phaloi je mamani bo abona bini nokhum choloi bo sajung choloi tong jabo hingga abon bisingo ang tipura hastini joto bongno koina musungo abon plus abon logi je ruling government bongno koina musungo boro hai boro no bahige nugoi boro tasu joti singsinge tong boro chai tugoi bongno bini aadhaar card kurei ration card kurei boro ration card aadhaar card pisa khairne nethum ngai chung try khenai tipura mothani ngoi bino process no bahige khairiman gai phadinor bo phadi sung palkhi miliwino bini aadhaar card kenge bono sung aadhaar card khairileno bini ration card kuri bono sung ration card khairileno abono ang tipra hasteni ta ruling government no bono painai tamin ruling ko tongkai to bono kaisa power tong bono khairiman sung to kaisa NGO se tebo sung je chini mansak sung try best khai tong tebon abono koinai norok phadi sung palkhani help khailani bono bohai boro budki chole tong bin nok nok bunga ekdom chole ar nok nok bisung manai nai mano bini kuni source kure mugi tong kholo chai tong abono hasteni ang ruling government no kainai bono kicha bono nok rok phonong tun ba ki batani ব্যবস্থা kon khai tun ba bini income source kure bono ration card rok bini rega khainani job card kure abro kicha khaina rang thun hambai koguno tongo kwbangma manna khakaya woi jesuk mankha asuk baina kha pengkhe abo bilai kotor sachung tongjanai bial bikhata bai tongma bai Bobagra bai naikoljak tipra mothani bakhakti chubachu manui belenyo khasrang jakha umor chakra jek Rajashri Deborma khnainati bo bobagani bagi tam saka o abe thuya jano do abe kheye dong thuma dong tho angna sokai nom bono wa hamda chuka 사부는 거 ha 사부는 그러잖아 महाराजानो 니나 데라스코비 케미야 Loko hamarni samungo khoroksate khorokchono chubachuni obo haike yak fologoi rike o kusangma jorawo kebo kuluprai tongna nangala kebo o buksa samung kri ajumung kri angi tongna nangala tong kosong lukurok chubachuni yak fologoi rite hapangni bakhakti bo obo hai basra klajarongno naitok naitogoi chubakhe belone hamnai hnei wansugo nungnai sinai lukurok